База бир катап, јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр. Мен тургуза эмди ӧйдӧ дезе Литва деп республикада. Кӧригер, бу мениҥ сабарым улалганында Гедиминас деп литовский король. Ол орустарла јӱзӱн-јӱкпӱр сигишчеҥ албатыга удура бойыныҥ литовский албатызын корып, мынай ат минип, ӱлдӱлӱ орустарга удура, артканда комой, лапти кийип алган улуска удура јуулашкан болгон, је. Оноҥ бу памятникти 1996 јылда Литва Арасейдеҥ уже айрылып калган, бойыныҥ независимость учун амадап, бу мындый памятникти тургускан. Эмди кӧригер, бу шаҥкы согуп туру, ӧй 4 час. Бу мениҥ сабарым улалганында ондый башня болор. Ондо олор јуулаштырган, литовский јуучылдар, бойыныҥ јайымы учун. Мындый даже центрде эмдиги мындый башнялар бар. Кӧригер, бу мындый самый депсеҥий јер болор. Бу мен мынай айландыра базайын, бу памятникти слерге кӧргӱзип, туу кийнинде ондо ол корольдыҥ бойыныҥ двореци. Байрышев чылап уурданып, улустаҥ одынынаҥ взятка алып, УАЗик садып алып, мактанып јӱгӱрип турган ондый оору улустар јок не. Кӧрӧр, бу мындый орон. Мындый аттыҥ дезе бойы мындый Витаутас Кейстутис деп, ондый бойыныҥ јайзаҥдарын ла бийлерин, бойыныҥ албатызын кӧдӱрер Литва албаты болор. Орустарга багынбаган албатыныҥ конкретный темдеги. Јакшы јӱригер, бистиҥ «Австрийский алтаецке» каналга подписываться эдигер. Јаан сабарда мынай јӧрӱдер.